Tuihni ah Pathian thu thawn thazaang lak tlang dingmi hi dungthluntu tak kan sinak in dawnkhamtu thil phun thum hmangin thazaang pek awknak, ralrin pek awknak kan nei tlang ding ih, Luk bung 9 cang 57 ihsin 62nak tiang kan siar ding. Luk bung 9 cang 57 ihsin 62nak tiang kan rak siar ding. Cun hitin a si, lamzin ih an feh rero lai ah mi pakhat in a hnenah, "Bawipa, na fehnak kip ah ka lo thlun ding," tiah a ti. Cule Jesuh in a hnenah, "Sihal in kua an nei ih tlunzuang vate in bu an nei, asinain Minung Fapa cun luretnak ding hmun a nei lo," tiah a ti. Cun mi pakhat hnenah Jesuh in, "I thlun aw," tiah a ti. Asinain cupa cun, "Bawipa, va feh in ka pa le va phum hmaisa ta i siang hram aw," tiah a ti. Jesuh in a hnenah, "Mithi pawl in anmai mithi pawl cu phum hai seh. Nang cu va feh awla Pathian uknak thu va phuang sawn aw," tiah a ti. Cule a dungthluntu pakhat, a dang pakhat khal in, "Bawipa, ka lo thlun ding, asinain ka inn ih um pawl damten maw tiin ka va thlah hmaisa ta ding," tiah a ti. Jesuh in cupa hnenah, "Zohman leilehnak hal kai tahrat ih dunglam a zohtu cun Pathian uknak hrangah a tlak lo," tiah a ti. Pathian ṭongkam kan siarmi kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak seh. Hitawk Baibal ca kan vun zoh tikah kan hmuh theimi cu Jesuh Khrih in a dungthluntu 12 pawl zirhnak tumtah a neih ruangah Jerusalem lam panin khual an tlawng ih, cumi lai ah hin Jesuh Khrih in dungthluntu pawl a zirh haimi a si. Luk bung 9 cang 46 ihsin 50nak kan zoh sile, Jesuh Khrih in tangdornak thu a dungthluntu pawl a zirhnak thu kha kan hmu. Cule cang 51 ihsin 56nak tiang kan zoh sile, Jesuh Khrih in lainatnak a thupit zia kha a dungthluntu pawl a zirhnak thu kha kan hmu. Cule tui kan siarmi cang 57 ihsin 62nak tiang kan zoh sile, dungthluntu pawl ih man a neih zia, cu lo sile, Mirang in kan sim a sile, the cost of discipleship, dungthluntu pawl ih man a neih zia, an man a khun zia, a thupit zia le a sunlawi zia kha hitawk hmunah a zirh si. Cucu tuihni ah hin kan zoh dingmi le kan zir tlang dingmi cu si. Jesuh Khrih hin mi a kawh tikah hin permanent in tlaitluan ih amah thawi um tlang, feh tlang, ṭuan tlang dingah Jesuh Khrih in a ko. Jesuh Khrih cu amah cu Messiah a si, an Bawipa an si ruangah tlaitluan ih amah thawi um tlang dingah hin Jesuh Khrih in dungthluntu pawl hi a kawhmi an si. Bulpak zawng in kan zoh sile, Jesuh Khrih in Matthai a ko, Filip a ko, Piter a ko, cun dungthluntu dangdang pawl khal kha Jesuh Khrih in a ko. Maw? Cutikin bulpak zawng khan a ko ih, cuih tlun a kawh lomi miburpi khal ziangtizat Jesuh Khrih dungthluntu pawl hi an um si. Nunau, nauhak, mipa ti um loin minung tampi in Jesuh Khrih dung hi an thlun. Asinain cumi Jesuh Khrih dungthluntu tampi lakah hin mi hrek cun beiseinak amah nei in maw, ti le rawl ruangah maw, culole damnak duh ruangah maw, a thluntu minung tampi an um. Cuvek rualrual in mi hrekkhat cu Jesuh Khrih a sinak thei fiang ih a thluntu minung tampi an um. Curuangah phuaih hnih in Jesuh Khrih dungthluntu hi an um si. Phundang in kan vun sim bet deuh asile, Jesuh Khrih hi a langte thluntu an um ih, cun Jesuh Khrih nunnak tiang an dam sung, an san sung tiang rori ih Jesuh Khrih thlun duhtu hi mibur an um si. Tuihsun caan ah himi tuihsun caan ih kan zoh tlang ding le kanmah le kanmah kan cek awk tlang dingmi ka duhmi si. Jesuh Khrih in kotu, Jesuh Khrih hi a langte in maw kan thlun maw, kan dam sung tiang daih in Jesuh Khrih a thluntu kan si ti hi tuihsun caan ah napin kan thinlung sungah kan thinlung takte in kan ruat tlang dingah hin ka duh si. A langte thluntu pawl in nundan kan zoh ding ih, maw? Cumi ihsin kan nunnak ah hin zir ding tampi kan ngah ding tiah hin kan zum a si. Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ah rundamnak in pe ih, Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ah khan amah dungthluntu dingah in hrilmi kan si. Pathian in in rundam le vetein van kai ding lawngah Pathian in in rundam lo. Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ah in rundam tikah kan nunnak a cem tiang ih amah dungthluntu dingah le a thutak cantu dingah le amai duhnak tuahsuaktu dingah a hrilmi a dungthluntu kan si. Hallelujah. Kan zaten himi hi thei tlang uh si. Aw, a langte sung kan nomnak ding men le kan piatana phinsinnak men dingah hin Pathian in in rundam lo ih in hril lo. Cuvekin kannih khal in a langte kan nom awknak sung men ding hrang lawngah hin Jesuh Khrih dungthluntu hi kan si lo ding a pi ngaingai. Ziang ruangah tile cuvek a langte sung ih piatana nomnak, kan nun nomnak men ding ih kan thlun a si ahcun ka dungthluntu tlak an si lo. Curuangah Jesuh Khrih dung kan thlun, Jesuh Khrih rundammi Pathian faate kan si kan ti si ahcun kan thaw a cem tiang, kan ni neta bik tiang amah rinumte kan thlun dingmi si. Cucu hitawk hmunah kan zoh dingmi si. Tulai san hi kan zoh sile, ziang a lar, kan leilung tlun pumpi hi kan zoh tikah ziang a lar ti sile, contemporary evangelism timi hi a lar ngaingai. Cucu santhar Pathian thuthang ṭha phuansuah dan. Culo sile, tulai caan ahcun Pathian thutak a thu vek ih sim hi kan uar nawn lo, kan ngaipaih nawn lo. Ziang kan uar? Contemporary timi santhar zulin maw, santhar nundan ih zir awk hi, sim awk hi kan uar si. Ruangah tuah maih tlai keng sehla vak ciamco in khir ciamco sehla maw, khavek pawl kha kan uar. Kha hitawkah kan run sim ding. Cuih contemporary evangelism pawl, movement pawl cu ziangvek hi an thupit ti sile, emotion, feeling hi an uar zet. Aw, curuangah cumi pawl ih zir awknak kan zoh asile, hallelujah khal a tam, hallelujah a sual ka tinak si lo. Phurnak lawnglawng, phurnak lawnglawng, mi ziangtin ka phurter thei ding ti lawnglawng kha an ruat. Cumi kha, cuih tlun ziang an uar ti sile, feeling impulsive an ti. Cucu ziang si ti sile, thuthang ṭha an simmi kha tu rori ah khan sungpetset decision tuah aw. Tu rori an tuah aw. Pathian in lo thluasuah seh. Tu rori ah tuah aw, ti ih fial awknak hi a tam zet ding. Cuvek pawl movement ah maw? Kha cuih ziang si ti sile, cumi pawl in an sim uar zetmi cu hro awknak, culole ṭhih ṭhai awknak, ti ṭhai awknak, ṭih dingin maw? Tuah hell ram a ṭihnung zia hmang kha na piangthar lo a si, tu rori ah na piangthar lo a si le kha hell na tla ding ih meisa sungah na takin na kang ding ho khaw. Culole Pathian duhnak na tuah lo a si le tu rori ah na thi ding ho khaw. Na na thei ti vek ih hro awknak hi an uar zet. Cumi in an ṭih tikah cun an thinlung ah khan sungpiatset mumal lo maw? Culo sile dam sung dei sungpiatset tuah man loin Cumi an ṭih tuknak ruangah Pathian ka zum an ti lawk mai. Asinain caan a rei lo, a ziam sal mai. Cuih tlun ziangmi vek an tuah leh ti si le, thuanthu ṭihnung umza, maw? Thuanthu ṭihnung um zetmi ti vek hi an sim uar ih, cutikah cun, ai, kei tla, cuti vek si cun, amah vek ka si ahcun, cumi vek ka si ahcun, himi ka tuahmi hi a dik lo, curuangah kei hi hell ka tla ding a si, ti vek. Aw, Pathian in thu in ṭhen ding a si, ti vek. Cumi tikah, aw, ka feh ṭul, ka ti ṭul, Pathian ka zum ṭul, Jesuh Khrih ka cohlan ṭul, tiin kha an tuah ṭheu. Cun thuanthu ngai nuam lam, a ṭih zawngin a ngai nuam lam zawng khi an uar zet. Cun ziang an uar bet ti si le, music. Kohhran pakhat ah Thuthang ṭha ka sim ih, ka sermon rero lai ah piano an run tum cu maw? Piano an run tum ih, hiu, himi hlasak ding si ke maw ka ti, ka hoi ciamco, ka mangbang. Anih khai piano te kha ka sermon, Thuthang ṭha ka sim lai, in rak bawmtu ding ih an rak tummi ka si. Asinain zaangfahten na piano kha in colhsan, in colhsak aw. Ka sermon thiam lo kha vekin ka ti. Ziangahtile ka sermon dah lo cu kha vekin maw? Mi hrekkhat cu an sermon thiam tuk kha vekin kha an poisa lo lawlaw. Ka sim duhmi cu ziang si ti si le, music hmangin mi thinlung kha lak an tum. Maw, thinnomnak, sermon lai khal ih kha vek hun ti si le, sermon tu khal a phur ih, nasa takin maw, pam, music ih pammi si. Cuvekin cuih tlun thlacam lai khal si le, music ting, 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 ting an tuah, an tum ih, khui ziangmi thla ka cam ti khal ka thei lo khami kha. Ka thinlung sungah Pathian cu ret hlah, music lawnglawng ka thinlung ah um ih ka salmi khal ziangha ka sal ti khal ka thei lo. Kha vek. Ka sim duhmi cu music hi a sual maw? Sual lo. Asinain music caan a um si. Pathian biak, Pathian thangṭhat lai ah music thawn kut zabengin Bawipa thangṭhat ding si. Pathian thangṭhatnak ah kut zabengin khuang thawn lamphah in Bawipa thangṭhat ding si. Kannih cu seiyuk vek ti ṭheuṭheu. Ṭhawn theih lo ding, conservative, ṭip, ṭip, ṭip. Kan ṭip leh lutuk ih malte kan phoih deuh ṭul. Kha hitawkah ka sim duhmi cu ziang si ti si le, music a sual a si lo, Pathian thangṭhatnak ah hman ding si. Music hmangin, curuangah music ti dupdo hla khal si le, ti dupdo in sak si le, ziang si, a phur a hleuh lo si lo maw? A lam aw det do ti hin a soi det. Cuih tlun music khi lungleng zawng ih music kan tum si le, ziang si, ṭah suak lo khal le ṭah olte. Music in thil a ti thei ngaingai. Mi thinlung hi a neh zet. Cuvek pawl hi an uar zet. Cule nan thei ṭheu ding, YouTube khalah nan zoh ding ih, cule lamzin lai khalah nan hmu ṭheu ding ka zum. Thuthang ṭha simtu in lamzin ih maw, Thuthang ṭha simtu in thu an sim, an sim ih, prayer, pray a prayer timi an sim ih, mi pakhat in rung ngai, misual, mi ṭha lo deuh kan ti cuti. An rung ngai tikah Thuthang ṭha sim kha thla ka lo camsak ding ti ih thla an camsak ih ka dung ihsin ka thlacammi in thlun aw ti ih maw, thlacam thlun awk pawl kha nan thei ding. Khami vek pawl kha an uar zet. Cumi pawl ngaingai pawl, hi tui ka simmi pawl hmuahhmuah hi ziang si ti si le, momentary feeling, culole emotion ih tuah dan maw, an cetcang dan kha a si. A langte sung hrang lawng si. Unau, curuangah Jesuh Khrih zirh dan thaw cun a dang nasa. Jesuh Khrih in zirh dan thaw hin hitawk contemporary evangelism movement pawl thaw hin a dang ngaingai si. Tuihsun caan ah music ka do lo, cuih tlun khai emotion kha ka do a si hrimhrim lo. Asinain tuihni ah kan theih dingmi cu kan emotion khal a si le Pathian thutak ih emotion kha a ṭang bik. Culo ih lenglam thuanthu ngai nuam maw, ṭihnung umza maw, Culo si le music nuam maw, music ih pammi maw, khami ih thinlung ṭhangphawknak cu rei lo te a si. Biakinn kan thleng ding ih kan suak ding ih a cem. Asinain Pathian thutak thuthang ṭha kan theih ngah, Jesuh Khrih in zirhmi thutak thu kan zirh ngah a si ahcun, na harsat caan, na lungawi caan, na mitthli tlak caan, na hnih caan khalah Pathian thu ah na nuam aw thei ringring thotho ding. Cucu a danglamnak si. Curuangah kannih movement hi ziangmi movement si? Aw, kan kaihhruai hi timi hi hitawk hmun ah hin run sim ka duh. Hitawkah Pathian in in kawh tikah amai thutak parah ṭhum aw in in kawhmi, in rundammi, in hrilmi, amah dungthlun ding ih in kawhmi kan si ti hi hitawkah hin ka sim duh. Cusile Jesuh Khrih in a zirhmi cu ziang so a si? Lifetime, kan nun tiang, kan nunnak a net tiang, kan nun, hi kan leinun a cem tiang ih amah rinum te dungthluntu tak kan sinak ding hrangah Jesuh Khrih in ziangmi ha in zirh ti si le, self denial, mah le mah hi ziang si, tanawknak, mah le mah hnawlawknak kha, cumi kha Jesuh Khrih in a zirh si. Cun a pahnihnak ah a zirhmi cu self sacrifice. Pathian hrangah hi kan taksa pum hi hlan awk, raithawi awk vek ih thawi awk ding kha Pathian in, Jesuh Khrih in a zirhmi si. A pathumnak ah ziangmi zirh si si le, submission to his authority. Amah Pathian ih thuneihnak ah khan pumhlum ih tluklut awknak, pumhlum ih pek awknak kha, cumi kha a zirh si. Himi pathum tel lo hin Jesuh Khrih hi kan nunnak a cem tiang a dung kan thlun thei lo si. Cu lo ih momentary feeling, emotion lawng ih kan thlun a si le, kan phur lai caan tiang lawngah Jesuh Khrih dung kan thlun thei ding. Maw? Curuangah hin Jesuh Khrih in zirh dan le tulai san movement ih Pathian dung kan thlun tum dan hi a dang ngaingai a si timi hi a hmaisa ah hin kan theih tlang dingah hin ka duh si. Sile, hitawk Baibal ca sung ih kan hmuhmi ah Jesuh Khrih dungthluntu taktak kan sinak ding in dawnkhamtu thil phun thum cu ziang ha a si? Cucu Jesuh Khrih dungthluntu, dungthlun a duhtu minung pathum hmangin tuihni ah hin kan zoh, kan zir tlang ding si. A pakhatnak dungthluntu kan vun hmuhmi cu cang 57 le 58nak kha kan zoh ding. Cun hitin a si, lamzin ih a feh rero lai ah mi pakhat in a hnenah, "Bawipa, na fehnak kipah ka lo thlun ding," tiah a ti. Mi pakhat cun, "Bawipa, na fehnak kipah hin ka lo thlun ding," tiah a ti. Cang 28nak ah, cule Jesuh in a hnenah, "Sihal cinghnia in kua an nei, tlunzuang vate in bu an nei, asinain Milai Fapa kei cun luretnak hman ka nei lo a si," a ti. Kha, himi tein kan zoh, kan zir tlang kei uh. Matthai bung 8 cang 19nak ah kan zoh asile, hitawk ih mi pakhat a timi hi Daanthiam, scribe a si. Daanthiam a sinak thu kha a vun tarlang. Ih Daanthiam pawl hi ziang si ti sile, Moses daan le cule rabbinic an ti law maw, zirhnak daan sang zet, culole Moses daan le cuih tluin zirhnak daan pawl expert zet, highly extreme expert ti rori si. Maw, a thiam zettu pawl hi scribe pawl, Daanthiam pawl hi an si. Curuangah Pathian thu, daan thu thawi pehpar awmi hmuahhmuah, zirhawknak daan thawi pehpar awmi hmuahhmuah cu Daanthiam pawl hin a zatein an thei thluh. Anmah hnak ih thei hi zohman an um lo. Jesuh Khrih ti lo cu. Maw? Cuih daan petu khal amah Jesuh Khrih si. Cun hi daan thiam pawl hi Jews biaknak hruaitu pawl in, "Nang cu na tling a si, nang cu thuneihnak pek na tlak a si," tiih tlinnak an pekmi le thuneihnak an pekmi pawl hi daan thiam pawl an si. Curuangah hin scribe daan thiam pawl ih sinak hi a sang ngaingai, a sang ngaingai. Tulai ṭong kan sim sile PhD, DD, bet maw, pahnih pathum PhD pek mi pawl deuh kan ti ke cuti. Cuvek pawl ih zir sang ngaingai, thei ngaingai pawl kha an si. Ih cumi pawl hin a hleice takin Jesuh Khrih an dodal ringring. Daan thiam pawl hin Jesuh Khrih an dodal ringring. Cucu Baibal sung kan zoh sile a tam tuk ding ruangah ziang kha lo le kan run siar nawn lo ding ih, Jesuh Khrih phiarsawm duhtu le dokalh ringring a Jesuh Khrih zirhmi rak do ringringtu pawl, cu lo sile Jesuh Khrih sualnak kha rak hawl ṭeuṭeu duhtu pawl kha daan thiam pawl hi an si. Aw. Hitawkah ziang si ti sile, "I will follow you wherever you go," ti. Ka lo thlun ding, na fehnak tinkim ah Bawipa ka lo thlun ding a si, ti. Ziang ruangah hi daan thiam pa in Jesuh Khrih dungthlun a duh ti sile kha kan rak ngai ding. Hi daan thiam pa in ziang ruangah Jesuh Khrih dungthlun a duh ti sile, Jesuh Khrih cu Rabbi a si, zirhtu a si ti kha daan thiam pa in a thei. Jesuh Khrih ka thlun a si le mi in kei khal kha Rabbi a si in ti ding ih mi in in cawisang ve ding a si ti kha beiseinak a nei. A pahnihnak ah ziang ruangah Jesuh Khrih dungthlun a duh ti sile, Jesuh Khrih cu mi hmuahhmuah ih ṭihzahmi, mithi a kaitho, midam lo pawl, mina pawl a damter, zengphar pawl a thianhlimter, a cakter. Cuvek ih miracle, mangbangza a tuahmi pawl kha an hmuh tikah, "Aw, kei khal Jesuh Khrih dung ka thlun a si le, amah dungthluntu ka si ruangah mi in kei khal kha in cawisang ve ding." Cumi thinlung thawn Jesuh Khrih a thlun tum si. U le nau, tuihsun caan ah himi kan ruat kei uh. Jesuh Khrih dung kan thlun tum dan hi ziangvek thinlung put in, ziangvek beiseinak nei in Jesuh Khrih dung kan thlun? Mi cawisan le mi hlir maw? Duh ah maw? Mi in in thei hai seh, mi in in lawm hai seh ti duh ah maw Jesuh Khrih dung kan thlun? Cuvek a si ahcun Jesuh Khrih in cinghnia in kua an nei, vate in bu an nei, asinain Milai Fapa in luretnak hman a nei lo ho khaw. Milai Fapa cu mi in an zokzet ding, Milai Fapa cu mi in an that ding, an hrem ding a si. Cumi tikah in thlun thei ngaingai ding maw? Unau, tuihsun caan ah hin himi hi, hi sermon ka timtuah hin ka thinlung sungah hin tampi thu i sim keimah khal hi. Tampi thu i ruahter nasa. Jesuh Khrih dung ka thlunnak ah hin, Pathian ka biaknak ah hin, i fialmi Thuthang Ṭha ka phuansuak awknak ah hin, mi in i thei hai seh, mi in in hlir hai seh, mi in in lawm hai seh ti thinlung put in maw Jesuh Khrih ka thlun ih, Jesuh Khrih ka biak ih, amai hna hi ka ṭuan ti hi ka ruat aw nasa, ka ruat aw nasa. Tuihsun caan ah u le nau kan zaten himi ruat aw tlang uh sih. Thungai thlak in ruat uh sih. Himi pa in a theih ṭhelhmi cu ziang si ti si, self denial. Amah le amah taan kha, amah le amah hnon awk kha, cumi kha a theihhngilh. Aw. Jesuh Khrih dungthlun ding cun mi sunloih a si lo, mi lom a si lo, mah le mah taan awk a si. Kei cu zianghman ka si lo, Jesuh Khrih in fialmi Pathian thutak Thuthang Ṭha aupitu ka si. Jesuh Khrih tuah ding in timi hnaṭuan, A ṭuan suaktu men ka si. Kei cu zianghman ka si lo timi thinlung put nei ih Jesuh Khrih dungthlun kha Pathian in in duhsakmi a si. Unau, tuihni ah hin Pathian hna kan ṭuan kan timi hi ziangvek thinlung put nei in Pathian hna kan ṭuan? Hi daan thiampa ih thinlung put vek ih Pathian hna kan ṭuan a si ahcun kan hlawhsam zo si. Vancung uknak ah covo kan nei hrimhrim lo ding. Jesuh Khrih thuṭhennak hmaika ah covo pakhat hman kan nei lo ding ho khaw. Ka tuah, ka ṭuan kan timi hi kan hmu lo ding. Mi in lom lawng ih Pathian hnaṭuan duh. Mi in cawisan nawn lo le vete ih Pathian hnaṭuan bansan mai. Cuvek thinlung put ih hna kan ṭuanmi hi Bawipa ih hrangah cun a lak a si. Mi in lom ah maw, mi in relsiat ah maw, Bawipa ih hna a si ti rinum tein kan ṭuanvo par ih hna kan ṭuanmi lawngah Bawipa a lung a tling ih, cumi lawngah Pathian in kan ṭuan man pek ding in tiam si. U le nau, himi hi kan zaten ruat tlang uhsi. Kei khal in ka ruat nasa ho khaw himi hi. Kan zaten ruat tlang uhsi. Jesuh Khrih nunnak hi kan zoh uhsi le hnawlnak hi maw a rak tong nasa. Mi in an rak hnawl. Samaria khuami pawl khal in Jesuh Khrih hi an rak hnawl. Cu lawng hman si loin khawsia a rak dawimi pa, cu lo si le, khawsia a dawi suak ih a dammi pa ih a khuapi pawl, mipi pawl in, "Bawipa, kan hnen ihsin tlan aw," tiah an rak dawi suak. Ziang ruangah tile, khai khawsia pawl kha vok sungah an lut ih, khinah tikaw sung ih an tlak thluh ih an thih thluh ruangah an khuami pawl kha an thin a heng tuk. Curuangah, "Bawi, hitawk ihsin, hitawkah um nawn hlah aw, suak aw," tiah Jesuh Khrih kha an rak dawi si. An sipuai, an nomnak, an sipuai, an sumlak luhnak a ṭhat nawn lo le veten, a siat le veten, Jesuh kha an duh nawn lo. "Tlan aw," tiah an ti si. Asinain mina pa, khawsia luhhnawh pa tidamnak dingah cun Jesuh Khrih cu an duh emem si. Kan sipuai, kan tlaksamnak, kan piahtana phisinnak dingah cun, "Bawipa, Bawipa," tiin kan ti. Kan nunnomnak dingah cun, "Bawipa, in bawm aw, Bawipa, nangmah lo cun," kan ti. Asinain Pathian thluasuah kan vun co le vete in, amai dungthluntu ding kan hun si le vete in, "Bawipa, ka lo thlun thei lo, ka hnen ihsin tlan mai aw." Bawipa ih kan hnong leh sal si. Cuih lungput cu unau, tuihni ah hin nang le kei in kan ralrin dingah hin a thupi zet si ti hi ka sim duh. A mi Israel mi pawl in Matthai bung 27, cang 22nak ah, cang 25nak ah kan zoh si le, a mi Israel mi pawl lala in ziangtin Jesuh Khrih an rak hnong ti si le, "Crucify him, cross parah that aw, that aw," tiin a mi Israel mi pawl in an au si. Cu lawng hman si lo, "His blood shall be on us and our children," a ti. A thisen mawh cu, a thisen man cu kan parah siseh, kan par lawng si loin kan tesinfa tiang par khalah siseh, an ti. Mawh kan phur a si. "That aw, that aw," tiah an au si. Tuihsun caan ah a nuam zawng, maw, a lungawi lam zawng, a phur zawng ih Jesuh Khrih dung kan thlun tum a si le, Jesuh Khrih hi kan nunnak a cem tiang, maw, kan thawnet tiang rinum tein a dungthluntu ṭha kan si dah lo ding. Jesuh Khrih dungthluntu ṭha, dungthluntu tak si duh cun mah le mah hnawl awk ngam a ṭul si. Jesuh Khrih khal Pathian in a lomnak san cu cross tiangah amah le mah hnawl aw in thihnak a tuar si. Jesuh Khrih leilung tlun a tlanlen lai ah voikhatte hman a nuam aw dah lo, leilung tlun dan in. U le nau khal siseh, ka u le ka nau pawl cu ka thuthang ṭha a ngaitu pawl hi an si, a ti. Hitawkah ziang a ti? Cinghnia in kua an nei, vate in bu an nei, Milai Fapa in bu luretnak a nei lo, a ti. A sim duhmi ziang ha, kei hi homeless ho kho ka si. Luretnak hman, lunghngahnak hman ka nei lo. Phumnak ding thlan hman nei lo dingmi pa ho kho ka si, a ti. Cuvek thinlung thawn Jesuh Khrih a thluntu pawl hi dungthluntu taktak pawl an si. Tuihni ah teh nang le kei Jesuh Khrih dung kan thlun ve lo ding maw? Pathian in duhsakmi thinlung put thawn Jesuh Khrih kan thlun ve lo ding maw? Luk bung 9 cang 23nak ah ziang a ti? Ka dung i thlun duhtu cun amah le amah kha hnawl aw seh. Cule amai thinglamtah kha phur seh a ti. Nitin amai thinglamtah kha phur sehla ka dung i thlun seh a ti. Jesuh Khrih dungthluntu tak, true discipleship si ding cun mah le mah hnawl awk i kanmai thinglamtah, kan tuarnak, kan thihnak ding thinglamtah, kan ningzahnak ding thinglamtah kha kan phurh le lawngah dungthluntu tak kan si thei si. Unau, himi kan zaten thungaithlak in ruat uhsi. Hi script dan thiam pa hin, he want to be in on the benefit of following Jesus, a ti. Jesuh Khrih dung a thlun duhnak san cu amah ah miatnak, benefit, hamṭhatnak neih a duh ruangah Jesuh Khrih dungthlun a tum si. But not the sacrifice. Mah le mah hlanawknak, mah le mah hnawlawknak cu hi dan thiam pa hin a duh lo. A duh sawnmi cu Jesuh Khrih dung ka thlun ding i, cule keimah hi ka hamṭha ding. Cumi thinlung put in dungthluntu, dungthlun kha a tum si. Cuvek pawl cu Jesuh Khrih in, "Ka dungthluntu tlak na si lo, ka dung i thlun thei lo ding," tiah a ti. A pahnihnak mi kan hmuhmi cu cang 59, cang 60nak kha. Cun mi pakhat hnenah Jesuh in, "I thlun aw," tiah a ti. Asinain cupa in, "Bawipa, va feh i ka pa va phum hmaisat ta i siang hram aw," tiah a ti. Jesuh Khrih in hitawk i dan thiam pa, culole mi pakhat kha ziangtin a ti ti si le, a challenge, a sawm ngiar, a singkhaw kan ti kei cu, a sawm a si. Jesuh Khrih in, "I thlun aw," a ti. "I thlun aw," a ti. Cutikah ziang a ti? "E Bawipa, ka lo thlun ding. Asinain ka pa kha phumnak khuan i pe ta aw," a ti. "Cuih tlun in ka lo thlun ding," a ti. Himi pa i thinlung put cu ziang si ti si le, amai lamzin te lawng i Pathian thlun duhtu si. Amai duhdan vek te i Pathian thlun duhtu si. Amai duhdan vek si lo a si ahcun Pathian thlun kha, Jesuh Khrih thlun kha a tum lo. Hitawkah, Jews mi pawl i an nunphung maw, an dan ah hin kan zoh si le kan hmuh theimi cu fale pawl i ṭuanvo maw, fale pawl i ṭuanvo cu ziang si ti si le, an nu le an pa an thi tikah anmah in ṭha tein phum ding kha si. Ṭha te felfai tein sunglawi zet i phum ding kha an pa, an fale pawl i ṭuanvo si. Asinain hitawk hmunah kan zoh si le, cumi te ah khan priest, puithiam sang pawl le cule Nazarene an ti, ziang si, ṭhenhranmi pawl kan ti maw, ṭhenhran awk pawl, Nazarene ti cu tu tahṭhimnak ah Samson tla kha Nazarene mi si. Ti duh cu zu na in lo ding, mithi ruak lam ah na feh lo ding ti vek maw, na sam na tan lo ding ti ih daan ti vek pawl kha an rak tuahsakmi, Pathian ih hleice tak ih a hrilmi pawl kha an si. Kha kha Nazarene timi pawl maw, cumi pawl kha an si. Curuangah puithiam sang pawl le Nazarene mi pawl bak loin midang fale pawl cun an nu le pa kha phum an siang. Asinain puithiam sang le Nazarene mi pawl cun an nu le an pa siseh, an farnu siseh, an nupi, an fate khal kha tham an siang lo. Cumi lak ihsin hlapi um a ṭul. Ziangahtile a khami mithi kha an tham asile puithiam pawl siseh, Nazarene mi pawl kha mithiang lo ah an cang. Curuangah puithiam sang pawl le Nazarene mi pawl in mithi an tham thei lo. Mithi kha an phum thei lo. Hitawkah ka sim duhmi cu ziang si ti sile, hi Jesuh Khrih dungthlun duhtu pa pakhat hi ziangvek a si ti sile, a pa a thi hrih lomi kha ka pa ka va phum ta ding tiah Jesuh Khrih kha a va bum si. Ka pa phumnak caan in pe ta aw, ka va phum ta ding ih cuih thlun ka lo thlun ding a ti. A pa a thi lomi kha, ziangvek thinlung a nei ti sile, ka pa a thih tikah cun a ro hmuahhmuah kha ka co ding ih, culo ih Jesuh Khrih dung ka thlun pang sile, Jesuh Khrih cu khualtlawng vivo si tikah a feh ding ih, ka pa phum man loin ka um ding ih, ka ro pawl hmuahhmuah kha ka sung ding timi thinlung put kha a nei. Maw? Ṭong dang sim sile, hi dungthlun duhtu pa hi desire for personal rich. Hi dungthlun duhtu pa cu amah lennak maw, ngaina duh, ngaina pa kha a si. Maw? Hitawk te ah khan malte ka vun kir sal duak duh ih, mithi hi an thih le vete in Jews mi pawl cun an phum aw cih. Maw? Tuihsun ih an thih sile tuihsun ah khan an phum aw cih. Ziangahtile John bung 11nak ah kan zoh sile, cang 1 cang 6nak ah siseh, cang 17nak ah kan zoh sile, Lazarus kha a thih le vete in a thih ni rori ah khan an phum si. Cuvekin dungthluntu bung 5nak sung kan zoh sile, Anania le Safira te nupa khal kha an thih le ni ka in an phum cih si. Curuangah Jews culture, Jew mi pawl ih nunphung ahcun mithi cu an thih vete ih phum awk si. Cusile himi pa hi ka pa ka va phum ta ding a ti si ahcun, tuihni a thi si ahcun a va phum ding ih Jesuh Khrih dung a thlun thei si. Maw? A thlun thei. Asinain a pa a thih taktak lo. A pa ih thih kha a hngak tinak si. A pa ih ro pawl hmuahhmuah kha amah in ngah a duh ruangah Jesuh Khrih dung kha a thlun thei lo si. Unau, tuihsun caan ah himi hi kan zate in kan ruat tlang dingah hin ka duh nasa. Himi inn ka neih tik le, mawtaw ka neih tik le, sumpai cuzat ka neih tik le Jesuh Khrih ka thlun leh ding. Aw, ka nunnom deuh tik le, ka simpi deuh tik le, aw, ka leiba cumi te ka ṭheh tik le Jesuh Khrih dung ka thlun leh ding, kan ti ṭheu ko lo maw tuihni ah? Cuvek mi pawl cu Jesuh Khrih in ka uknak sungah covo an nei lo ding, ka dungthlun tlu tlak khal an si lo a si, a ti. Unau, famkim kan tum asile kan famkim dah lo ding. Nei le seh sumpai ka nei tawk kan ti sile ziangtik hmanah kan nei thei dah lo ding. Curuangah a thupi bikmi cu ziang ha si ti sile, dungthluntu tak pawl cun sum le pai neih le siah leilung tlun thil ngainatu si loin thlarau lam thil a ngainatu hi kan si a ṭul si. Aw, thlarau lam ngainatu pawl lawng hi dungthluntu tak an si thei si. Hi pa ih nunnak hi kan zoh sile, ziang thawn a bang aw ti sile, Baibal ah a tahṭhimmi cu Luk bung 8 cang 14nak ih kha a simmi thlaici vorhtu pa thaw khan a tahṭhim. Cuih thlaici vorhtu pa a tahṭhimmi cu ziang si ti sile, hling lak ih thlaici vorhmi thaw khan a tahṭhim si. Thlaici a vorh ih cuih a tlaknak hmun cu hlingbur lak a si. A rung kheu maw ti sile a kheu. Asinain hram kha thuk in maw, a hram kha thuk ih a thlak ngah lo ruangah ni a rung sa ih ziang si, a vuai mai. Leilung tlun duhnak, leilung tlun ngainatnak thawn Pathian hna Jesuh Khrih dungthlun kan tum a si le rei a daih lo ding. Kan hram sawn kha thukpi ah Pathian thu sawng in kan tuh lut ih kan bun le lawngah hin Jesuh Khrih dung hi kan thlun ngah ding si. Luk bung 16 cang 13nak ah ziang kan hmu ti si le, "It is impossible to serve both God and riches," a ti. Sumpai le Pathian cu nan rian kop tlang thei lo ding, a ti. Jesuh Khrih dungthlun ding cun Pathian le sumpai hi fehtir tlang a theih hrimhrim lo. A cu si le, company in kan suak thluh ding ih, hnaṭuan loin kan sushi pawl khal kha kan zuar thluh ding ih, kan ar inn pawl khal kha kan zuar thluh ding ih, kan tetti zuarmi, ṭuanmi pawl khal kan zuar thluh ding ih, Jesuh Khrih dung kan thlun ding maw? A sim duhmi si lo. Cumi pawl in Pathian kan biaknak le Pathian thutak sungih kan umnak kha in dawnkham hlah seh. Pathian thu ih priority maw, tum sawn ringring ah, thupi bik sawn ringring ah kan ret dingmi a si. Unau, upa Sunday School kan kai paih lo zia, kan kai paih lo khal ka ti duh lo, kan kai duh lo zia hin Jesuh Khrih dungthluntu ka si kan ti a si, ningzakza si ding. A na tuk lawmam e, aw, cu si le, khawmte tal. Unau ruat uhsi, Pathian fate na si taktak maw, ka si taktak maw? Jesuh Khrih dungthluntu ka si kan ti, kan si taktak maw, tuihni ah ruat uhsi. Aw. Mi piangthar cun Pathian thu a hal si, a nunnak in a hal. Pathian biak le thangṭhat hi a hal a si, a nunnak in. Mi piangthar cun Pathian pumkhawm awknak rat hi a duh, a hal a si. Cuih thinlung kan nei lo a si ahcun unau, napin ruat uhsi. Napin ruat uhsi. Kha a netabiknak ah 61 le 62nak ka rak siar ding. Cule a dang pakhat khal in, "Bawipa, ka lo thlun ding, asinain ka inn ih um pawl damten maw tiin ka va thlah hmaisa ta ding," tiah a ti. Jesuh in cupa hnenah, "Zohman leiletnak halkai tahrat ih dunglam a zohtu cu Pathian uknak hrangah a tlak lo," tiah a ti. Leilettu pawl in hal an sun, a lei an let tikah an hmalam an hal an kai ih an hmalam zoh in si lei an leh. Leilehnak halfang kai cing ih dunglam ih leiletmi pawl cu ziangtik hmanah a lei kha a let suak dah lo ding. Cuvekin Jesuh Khrih dung ka thlun a si ti phah si in dunglam hoi ih Jesuh Khrih dung kan thlun tum a si ahcun Jesuh Khrih dung kan thlun ngah dah lo ding. Ziang a ti hi tawkah Pathian uknak hrangah a tlak lo a ti. Ka hnaṭuantu ding hrangah mi santlai lo, mi tlaktlai lo a si. Hihin ziangmi ha a sim duh ti si le, Jesuh Khrih hnenah cun thutiam kam a ti, "Bawipa, ka lo thlun ding a si. Asinain ka sungkhat ka unau pawl kha ka va cibai ta ding. Kha damten maw, kei cu Jesuh Khrih ka thlun ta ding, tiin ka va cibai ta ding," a ti. Na u le na nau, na sung le khat na cibai a si ahcun ka hnenah na ra kir nawn lo ding. Curuangah hin nang hi ka dungthluntu tlak hi na si lo a si, tiah khan Jesuh Khrih in a sang si. A langte phurnak hi cu a reh mai. "Bawipa, ka lo thlun ding. Ei, kei cu Pathian hrangah ka pe aw ding, ka pum ka pe aw ding. vun ti mei khi cu a ol. Asinain caan rei lo te sung ta lawng si. Hitawkah divide heart a ti ih, kan thinlung a phir a si ahcun Jesuh Khrih dung kan thlun thei lo ding. Thinlung phir neih maw? Seih hnakhuah kan ti ke cu ti, thinlung phir neih hi Pathian in a duh hrimhrim lo. Luk bung 14 cang 26nak ta kha ka vun siar ta ding. Luk bung 14 cang 26nak ta. Ziangtin kan hmu ti si le hitawkah, zokhal ka hnenih ra cun a nu le a pa, a nupi le a faate pawl, a unau pawl le a farnu pawl a si, amai nunnak khal a huat lo ahcun ka dungthluntu a si thei lo ding. A nu le pa, a farnu, amai nupi, a faate pawl, cu lawng hman si lo, amah le amah a huat awk lo a si ahcun ka dungthluntu a si thei lo ding, a ti. Jesuh Khrih in hi pa hi ralrinnak a pe a si. Tuihni ah nang le kei khal ralrinnak in pe a si. Ka sim ṭheu, na nupi, na pasal hi rinsan tuk hlah aw. Kan rinsan dingmi sawn cu Pathian a si. Maw? Kan pasal kan rinsan si le kan pasal in tansan tikah cun mangbang in kan um ding. Kan nupi kan rinsan le kan nupi in tansan tikah cun mangbang in kan um ding. Kan rual le kan pi, kan sungkhat, kan unau, kan nu le kan pa kan rinsan tuk a si le in tansan tikah cun mangbang in kan um ding. Cu hnak ai in kan nu le kan pa, kanmah khal in sersiamtu, in duhdawt biktu Pathian kha kan rinsan a si ahcun an zate in tansan thluh hmanah Pathian ah rinum tein kan um thei thotho si. Pathian ah lungawi tein, hnangam tein kan um thei thotho si. Jesuh Khrih kha rinum tein kan thlun thei thotho si. Ziangah amah kan rinsan ruangah a si. Jeim bung 4 cang 4nak ah neta bik ah run siar ka duh ih, zokhal leilung tlun hi rualpi ih a tuahtu pawl cu amah le amah Pathian ral ah a tuah aw a si. Zokhal leilung tlun kha rualpi a tuah, rualpi a duhtu pawl cu, leilung tlun a thupittu pawl cu amah le amah kha Pathian ral ah a tuah aw a si. Unau, tuizan, tuisun caan ah hin kan zate in thazaang ka pek awk duhmi hi Jesuh Khrih dungthluntu tak, dungthluntu ṭha si dingah cun a langte sungih phurnak men in Jesuh Khrih dungthlun hi a theih lo. Leilung tlun thil ngainat tuknak hin Jesuh Khrih dungthlun hi a theih lo. Jesuh Khrih dungthluntu tak, dungthluntu ṭha si dingah cun mah le mah huat awk, mah le mah self denial, mah le mah tansan awk ngam kha a ṭul si. Keimah hnakin Pathian hi a thupi sawn ti kha. Jesuh Khrih thlacam kha mangsal ringring hram uhsi. Keimah ih duhnak si loin nangmah ih duhnak ah siseh. Keimah ih duhnak pitlinter hnak ah in Pathian duhnak pitlinter sawn kha mah le mah hnawl awknak si. A pahnihnak ah dungthluntu tak si dingah cun self sacrifice, mah taksa pum rori Pathian hrangih hlan awk ngam, a sur a sa ah siseh, a nom a har ah siseh, ziangvek dinhmun kan din khal sile, Bawipa ih hrangah ka serh hran awk ṭul, Bawipa ih ta ka si, Bawipa ih hrilmi ka si ti kha mah le mah hlan awk ringring hi a ṭul si. Cumi lawngah dungthluntu tak si a thei. A pathumnak ah cun submission to his authority. Pathian ih thuneihnak kha, Pathian thuneihnak ah khan hlan awk ding, tluklut awk ding kha si. Maw? Pathian in ka parah in thu a nei si. Bawipa ih thu cu ziangtin ka el ngam ding? Bawipa ih thu cu ziangtin ka el thei ding? Cumi thinlung kha kan neih ringring ṭul. Unau, tuihsun caan ah Bawipa ih lommi, Bawipa in nang hi ka faithful servant na si, ka sal rinum na si, nang hi ka dungthluntu tak na si, a timi, a fale a hrilmi kan si cio theinak dingah Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.